So kakenyoru akwini 100 kata? 108. Ibu kenyisiek ata? Choto kaika. Naitwa John Kurgat. John Arap Kurgat. John Arap Kurgat. Sawa. Ibindang'ung ko ainon? Chumyot. Murech mengech. Namba agenge kora sikosop chito ko konyi sigik. Mama nenyi manyo kolasimisani ku chepyosenyi. Haya akobois. Boisiet. Konam baba eng center eng yu nyekole mama tom ikwany kora kwo kotab saet. Ole pcheitoi kaberuret ak sobon nebo konyin ko kotab saet. Tiendo nikiasikune ko 31 nemwoe kole soban lanyoweri kong'alalu Jehova imoche konai inendet ngot ichome eng iman. Mary Lynn. Yes. Tienindet. Ane ni kabisa. Orani is ko kokwet makibwa ko tienindet. Acha kokwet kaker kabisa ale hi. Aikai kebe kerutochi agui. Agui. Eng kenyisiek chotindo agui. Ako takosoba agui? Soba agui kabisa. Ng'ololi, tieni, amdoi, ingen history chechang. So chitab kokwet neng'ung anan ne? Chitab kokwet alo ne kidogo amenye Ngeria Junction ko agui ko kikicham amu kingotasoleni ane aldoti hawking house to house anai agui acham amu kikile bich akocherin kolechini nikilgei kisobe ako tamemaiyo chi amu kalechi kiemaiyo kikobetyo. Kikilo kabisa agui. Ano yu kokwetab agui? Kikure Perur. Perur. Kikimuri akai mbaranisiek chu tugul ko kikewal kele Perur. Amu kikoba kutit age. So kuren Perur Village. Perur Village. En ward Ngeria Ward. Ngeria. We. Kapseret sub-county. Kapseret bo suti kabisa koron. Suti korong ni paeriaini kabisa. So ingen agui? Ingen agui akot nguno kongen kabisa kole omi. Amu komwochi agui kabisa. Kopirto agui simet akonyoi agui. Komian agui nyokomutu sipitali. In fact komut konyo kimut kogo ingen lagok bo Chepsogei. Konyoi tugul sudi kemut sipitali. Akiwek chepyosok mite kabisa. So kobo kenyisiek ata ngunon kwonyik? Mongen as olata. Yoche keteb is ketebe in komwa lagokchik anan komwa mi gogo age kabisa ne sawa akine. Ongen kenyisiekchik. Sawa sawa, ibwotyi biik kaineng'ung Marilyn? Kikurenon Marilyn Keino. Keino. Atienindet akine ak amenye Ngeria Junction. Sawa. Gospel artist. Ak atinye timit neo nebo tienwogikab kipgaa. Oh, ine ne cultural dancers. Koek haraka mpango yutok chu. Ak kokwoni ak kanisetab agui. Kanisetab agui ni. Ngo tumdab agui o. Kaet tumdab agui. Kakoet kabisa tumdab agui. Kongoi Senge. Asai, asai. Asante. Jamye nebo Jehova kwandanyon. Jamye nebo Haguyo. Jamye kikure babaye. Jamye jamye nebo Kipsoto. Jamye Hello, Bwana asubuhi. Karibu wageni, karibu nyumbani. Asante. So kakenyoru akwini 101 kata. 108. 108. Eh. Ibu kinchete. Joto gaika. Ingen Kiswahili? Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Naitwa John Kurgat. Kurgat. John Arap Kurgat. John Arap Kurgat. Sawa. Karibu. Kongoi kabisa. Onga munga itacheche akabwata iko. Otokoti. Jesu akayek tugul, okwoni tugul, otokoti kabisa. Kokusabwa kunoto. Bas komakamwoiwok. Ibindang'ung ko inono? Chumyot. Chumyot. Aba Juma. Cheechen, chemengech, chemi katikati. Asubi cheechen aong mut. Aong mut. Ndio. Akase itinye ng'alekab kamuktanet kabisa, kiitoche au Jesu? Kiatoche Jesu kenyitab 72. Kikibendi 52 Nyahururu. Nyahururu? Kimi borietab Mau Mau. Nyokomutech kimototinye biikab kasi. Bas kebe. Ketebi akoi olikinye. Ko mamwoe sirutikab Jehova kole tun kiitu emet ni wait komakibwa anyun. Kibet Jesu kale ngot ngibune urwetab meet komi koboto Jesu. Amen. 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 Bas ko kounoto. Kitiwe sukul? Kimieno sukul kijana. Ngot kanisa kimieno. Ime kemieno nibo keny. Imomi. Ko kingabitu. Abitu kwa lakwet kole. Aetu akere boisionik chebo biikab maiyek, chebo biik chemoe maiyek. Kitomo kot kobit chi nekimong'u Jehova. Kotunoise maiyek iwe. Ko kisigikchuk ko kiboisie u kele king'eto sait 12 Chekuk? Nebo kemboi kobois saa saba konyo mama nyokochobwech akochob amitwogik. Koamis baba taityo kwo. Koi ipkoe maiyek. Koitakirutochi ko kimengechi kakong'et boriet. Anyobir mama. Koamisat. Atebi aker anere aeuni ya baba. Kabirchine mama. Amami mokoso. Bas. Konyoru ng'omnotet aetu. Kong'omwo Jehova kole maya baba neng'ung yai maiyek. Bas amete maiyek. Ngot koyan kesochi maiyek kobetyo. Amu kikolul lagokyok chechang. Ndobo maiyek amoitu. Amen. Amen. Moche kesa kobetyo maiyek akobit boisionik. Ongesa kobetyo maiyek. Ongesa keboisie. Lene yu? Kale hero. Kiingereza komengen akot kidogo. Ngelechin how are you? Bye. Angele come. Nyo. Go. Ngebe. So kikas chebo chumbek? Ngotebe dong en ng'alek chikibo chumbek chikakas kokikoburye kikong'ololi kobur nda Kiingereza tong'ololwo kounoto lakini amu mawe sukul ko kiong'ololi kobur kabisa ko nguno kikebi akaburye choto mobiryo kiolech moboi kebiryo. Kiolech moboi kebiryo ane koming'in borto moboi kebiryo. Kibire biik kabure? Kinome muren neu keiwe kokeiwek mureneke kokur choronok sikekerchi sitoo kebir. Keldo nekinyolilech kibeberwek mangot ketebe kong'omu Jesu kikosome Jesu. Ameche kekat lagok chekuk. Miten lagok chekuk? Miten. Ane kekureno Wilson Misoi. Weritab Kimisoi arap Kurgat. Weri netai eng kot nemining. Atindoi kenyisiek 48. Kianetkei ng'alek chekase komwoe kolen metun iye maiyo, yachen maiyek. Ko kito netai korok notok nekisiep komwoiwo ko matiny amu kilecho motoretin maiyek, maun kiy nekararan ak ng'alekab keba kanisa. Kebe amu mawa kanisa nambata kuwendi kanisa. Anan kusik ng'alekab Jehova maitestoi lembech. Ngot ane ndatomo awe kotab Jehova alen tomo awe komasikunye komakerkeitu ak biik okotebe anyun Atuyet En konone neming'in. Neming'in. Okay. Ara imwoe nee akobo agui? Abaibai akobo kenyisiekchik ako ole inetitech akonyiti akasubi kelyekchik. Ako kito nachame agui kikoron freedom worship. Male iwendi kanisa ngiro anan iwendi bora ilion iwendi kanisa. Noton kiachame. Kile bora isoe ng'o Kamuktaindet. So agui komi kaniset ainon? Mi IC. Kwanenye? Ami SDA. SDA. Ko kainenyu kekurenon Philemon K. Misoi nekiacham Jesu aba chepyoset neo ko awerit nebo oeng. Ko abaibai nea ngokui eng kenyisiek chotok tindoi amu kikoribwech Jehova. Amu imuchi kemwa kiy age tugul. Kiwekchini kityongon kongoi Jehova akobo mieindo ne notok kikoribwech agui akoribwech sigikyok kot koten ole kokoitech. Karibuni okas kole omite gaa. Kole ng'olole Fatim? Yemune Fatim? Amu Jesu. Kikurenin ng'o? Kikurena Paulina. Kekurena kainenyu nebo musarek Chelel. Chelel? Itinye kenyisiek ata nguni? Mongen. Kakomiani kidogo. Makokaran borto? Kale makararan borto nung? Mongen kenyisiek choto. Ale komi kenyisiek ata. Kimi sukul kinoe. So kanyikikoti agui ak okwek tugul? Kongoi. Imwoe nee akobo agui? Alen kilen kongoi. Ile mache imwochi kenyisiekyuk anyun kong'eten ngosyo. Maina tai bas. Wering'ung neo inendet? Neo chepto ne sister nekikosoman chebo kanisa. Imi kaniset ngiro? Ami nebo IC. Kikuren ng'o pastor? Nebo IC? Tomo anai, tomo kotebiso tebe kainaisiek. Nyone kityo kole pastor komomondoi. Kokosne. Sawa sawa. Kongoi. Tibik somok ak werik somok. Oh, kalo. Mongen. Sere inye. Sere. Kongoi. Sawa, nan takikat kakokui bimuny. So kile ine chepyoseng'ung namba? Namba 2. Namba 2. Namba 2. Amwachini Jesu ale konya kosop sikwo kotab saet. Olsau chitugul. Mami kiy age neamwochini. Amwoe kityo konai chi yenai Jesu sikesop chitugul. Kounoto. Kongoi. Ak inendet ko ng'o? Ikochi komwa. Yes, mwa Bahati iyomune? Achamegei. Kikurenin ng'o? Kikurenon Mary Misoi. I chepyoset neo nebo agui? Chepyoset neo nebo agui. Ako kiacham agui amu maye maiyo. Matinye kiruk nebo maiyo kele kokibiro. So matinye? Amaongei. Kikurenon David Arap Kitojo. Agui ni ko chitab kokwenyu ako aechin ak baba nenyu. So amwoe kuno Ko agui ko kitun amu kakeku choronok, kakekitu koroni 1992. Aker ko kakoek chorwenyu amut kwo gaa kotuiyo ak baba nenyi amu bo ibinda agenge. Ko aguini kongen ng'oliotab Jehova. Kakitacha ak kobwau amu tun kimondoi inendet kebendi Usingwet. Tinye baornatet nekararan ako mokyin chitugul kiy age tugul nekararan sikere kabwa betutechu. Chorwetab chi age tugul ko abaibai missing nemami oret age tugul neamwoe. Oi. Kainaikyuk kekurenon Susan Ruto. Abo kokwet. Ako kiatoche agui ko baba nenyu eng siket. Ako kiatoche sikichu kubunu Nyahururu. Ko ane ni mkaaji nebo area ini. Ako agui ko baba nenyo ako Mkristo. Ngie maiyek komobendi oret agenge. Ako agui kobo boisionik. Ine koyoe kasit. Yes. Kikurenon Rose nebo arap Kisoria. Ko agui nongen komie. Kikimi tugul Nyahururu. Ko kitinye bidii iman nebo boisiet kabisa. Lakini kicham kwochin kasit chumbek nebo chiket. So kiou tugul obwan. Keu tugul. Kemi acheket komasini komi inendet komasi. Kikurenon Esther. Nebo kapkolach bo kamanda ko. Ane ko agui no ko baba nenyu. Ki inendet neki itunisiei ko boyot nenyunet. Agui ko agui iman. Nengomi korikyok kikosekei. Makimande achek ama ki chepyonik. Kikitebi komie ak agui. Ne nguno ngemwa ng'alechu kouyo takilya anyun, takirir anan takitoromben. Kongoi ngokwek chekobwa, kongoi iman. Ako lagok ndakele ngeyai konyit, keyai konyit nebo iman. Neisuldoi asikikosekei chito newos kouni. Maimining inye, ko nguno ko konde nekesome achek kele tongomi lagok kouni owai konyit nekararan. Ako ngobwa agui, agui ko kito nebo maana eng kapchi tugul. Ako agui age tugul ko agui nenyonet nekikosekei chitugul. Mele bo koin, ngiitu konyalili itaroch akinye ak ikonobu. Iitu kolyon inyorosan koinyinet. Kongoi, matinye ng'al chechang. Ngiberurin. Kikurenon Pastor James Kutong'ota, achame Jesu. Aba kokwoni, boyondoni aguini ko kingoitu koroni 2008 komi kanisa kounotono kokilegei kitakokim akot mele kiakotemena akot kura kochame chi nechame Jehova boyondoni ako neikilegei aba AIC Berur olebo boyondoni alen kongoi missing ko Berurok Jehova. So member neng'ung agui? Member nenyo. Okay. Yeah. Inye alen koko inyone ituye kile pastor kiwe? Aja tam kesoe. Tam kesoe. Ingen ndakatwe ku konai amun tamanyone. Mwa kainet amu sokonai mara cham komwae kainet ya pastor. Okay, kikurenon Pastor Robert Koech, kaniset ko AIC Berur. Ko amwae kongoi amun kabwan sikikat en agui akot kogo amun niton ko kaberuret nebo Jehova. Kikinetengei tuguk chechang. Ane kekurenon korok Joseph Yama. Amukaaji nebo area ini. Ako ini kikibunu tugul Thompson, kimi ak boisiekyok Thompson. Ko chumiot rika moja ak boyot nenyo. Tele nebo kui, ngucheng'e sikobet buch. Ketuiyo kong'et Marilyn koyok kokas konai kole ngukoto kitoreti akuini. Siko yani simabetyo ng'alekyik. Si ng'alekyik history chetindoi keta. Atun kenyisiek alak konetegei biik alake. Ngomi tumwek ketegemeanen en kokwoni amu mami boyot age ne senior kosir inendet en kokwoni. Ko Church of Christ kebwau kebwone amu mondo mpaka ine. Bo AIC iman lakini tembeleoni kaniset tugul. Kongoi kabisa. Kongoi missing. En kainaik kekurenon Cheboityot Lea, kiatach Jesu koik ketindetab sobondo. Agui ko chorwenyun. Kingamong'u eng sukul nyokotorocho agui, atya koberuro agui, atya kolecho agui menyoru nyokornatet, kainam kutwet nebo nyikainatet. Akolecho katyach kelyekuk baba, ng'et akibir injili, alecho achame evangelism, nguyo ichome evangelism. Ko agui ni ko kikeku evangelism tuwai kemite ak Pastor Ng'ota, Rispa Bet, Mrs. Lele, ak kikundi neo karibu kadhaa kole. Ameche ane ale kongoi en betutab rani. Ngoi amech chetechotok akebe nyikainatet nebo oret nyi. Kainenyu kekurenon Samuel Arap Misoi. Kaa olekikisikyon ko Nyahururu, lekikimi ak bichu kibore Nyandarua. Ko kimi alak Nyandarua komi alak Laikipia. Lakini boyondoni ko ki chorwetab baba nenyon. They were very close friends kabisa, ki biik chekichamdos. Akot mama nenyon ko kichamdos ak family ni kabisa. So kong'eten kebwan emoni kemi ak boyondoni kong'eten betunoton mpaka rani. Kit nochomen boyondoni ko kinam ng'olyotab Jehova kabisa. Akonam kabisa ak tienwogik, chome kotien. Lakini currently I'm a retired senior officer nekibo government ami gaa. Or else I was the deputy director nebo public health. En kainaik kekurenon Eunice, achame Jesu. Abunu kanisetab AIC Berur, Kimuri ole mi agui. Ko agui ko kikiro tuguk cheechen akot en agui. Sikemi kwaya kuni ko agui ni kokonech moyo ketien amu yo kanyo kanisa inendet kobaibai akochome tienwogik. Ko ngekiro ole tiendo agui akobaibai kelechigei si akot akichek kokakimuchi ketien si ngot komuchi agui ninyonet nekisiche sigik chechoket kotien ko akot akichek matos kimuch kocham kebwa koni kokonech imiso ketyense. Nesire tugul kocham kokonech ng'olyot nelen nemi Zaburi 133. Yani komwoun ng'olyot notok ilechigei ngami iman. Kikimi kibagenge. Kitinye tienwogik en kwaya nenyo kikerekoden, kitinye mi chemi YouTube. Kikurege AIC Berur Glorious Choir. AIC Berur Glorious Choir. Kongoi koko. Kakamwa siyeng'ung kole mangen kenyisiek kingen chekuk? Acha to ngikere kikirutechi itik. Kingen kenyisiek iman. So mengen kenyisiek kuk? Acha mangen. Tom yosot komwa lagochu. Ingen lagok kokeny chechuk iman kenyisiek. Cham ketokyi kele kikisichin koune kasarata kiune? Oi makitokyi chuto any. Ikere kikirutechi itik. Kimi olelo kabisa kikiakoisiotin. Metinye kipandit? Atinye kipandet, atinye akinye. Kikisir kenyit ainon? Kikisir kenyisiek chemi kipandet angen akot nguno bake maija kinem kipandanatak sikiro. Atinye kipandet. Mwawech kiune katunisiet nekibo keny? Kikitunisiet keny is katunisiet nekibo keny kikirieche maiyo kitunenech maiyo. Tuguk kamwa sinabu kole kimamoche ko kikiaunenech kora tumwek chutok kilen tumwa. Kikitunenech maiyek anyun. Kiochengtoige ano? Ingen siku hizi chito kocheng'e chinyi. Kicheng'in boiyot inendet ko rani ko tibik kocheng'e icheket. Kicheng'se tibik icheket en kakwek anyun kokeny ane. Ko kichang'et kicheng'e boisiek is icheket. Kaisich boiyot okoshine komeyan kityo komayam. Mapkeatiten banae komakitunini, tun imong'u komamayek komakitunini, komaucho anyun ng'alekab keny chekibo keny ko ne okinye. Kokararan katunisiet neng'wong kai. Nep kanisa so baibai ine kisisiek. Ang chukikilen kikichore biich. Machoto kikichore chebo angamwaun kalekini kikichoroten. Koboto birisio koboto ne ngemach iyesye ile kamatamach kole angeyoni kokene osandet kait ang'ung no kokeny iyan kokeny. Kin iyesye otuiyo kirokto? Ingiyesye otuiyo kirokto angeyoni imuti. Komokotuiyo ak kibelitit kebirin nguno komeyan imewe tumdo maitunin kotokonang komabek. So kenyisiechu kiotebi ak agui kenyisiek ata nguni? Chang machang lakini maoo ak inendet eng ane. Oo. So ne nekirikere akobo agui netot imwa ra ile? Acha matinye ng'al akoi kikichomyo akoi achek koi kora. Matinye ng'olyo. Kikonetin en kenyisiechu? Kikoneta kenyisiecho kineta maye maiyo malia komi chikiye maiyek kibire chechwak anyun. Nebo kwong'ut kora kiwa chito woriri taman. Acha maye nenyang maiyek. Makinai akot kele kiriekto ano. Kikitebi komi enye mpaka sasa. Kameche ateb kora mi boiyot age nekibikecheng ko kitinye chepyosok oeng kora. So kale chepyoset netai ko kicheng'e chepyoset nebo oeng inendet. Unoto anyun kora mogen. Iyoni matebenen kole ara iyoni amutege ngilacha. Komwoun is kolen ara kalyan koacham. Ara kaieshe anan iyoni akoi ilechi kaya. Katebe kole tos itinye uwezo ilewenchi? Kaikai ko ileweni bange? Ilewenchi ile amache imutu anum koek siyenyun. Ki mising ine lakini ma mising. Inendet imutu kabisa. Ako metinye yeshe inyendet? Metinye yeshe. Kwerien kityo iwe chokit kityo buch cho kikweriegei. Ale cho kikweriegei. Ingen osoman akinye. So mewe sukul inye? Makibe akinye. Makibe kotieit akot tirishet age. Makingetyo. Sawa sawa. So eng kenyishechu tugul ne rani neimwochini kwonyik chemengech siri agenge nebo kot? Siri nebo kot iba koma imwochi lakwet ine lagok melekini kondit keba kapchi kekonyit kweyotok kerib sigikab kweyot kisine tilyanutik akoi kokwet meku chi iya nemokosindosi ak biik ko ng'alek chekineti achek chekibo keny chekikitinye ko chechok. Kongoi gogo. Abimuny any tai komwa akine akui kidogo chechik. Acha ototandan komatakochang. Sawa imuny en takachang chebo akui. Imuche ana kitoreti? Chanyara. Makonu suwet? Keldo wei lakwani. Pole. Ikere akui kit nekaboiboenchi? Tekere komie tom irop konyek, tekose komie en itik, ako ndangama tugul kelek abwoti ale tokomi. Maui. Ang'wan icheken. Ak kenyisiek 108. Ara meame bendo? Acha tomono. Mabaten ndabi lakwa kocheng musin aking'oe. Sukuk kekoiwo. Maumi kele. Mekose kotiabalyakitu kaking'olole kele. Akoamisie kele. Iman. Nguno moamisie kawaida. Ndabitu ikele chata so sauti. Akomoche kisome en kabisa. Kesochi kandoichu. Achek biikab kalenjin ngokakobek Jehova lakwetab komutai komokonyin chi komauno maikesochi kandoichu korikchi biik akorib biik missing ko kandoichu oeng Ruto ak chorwenyun Sudi. Kachamwochi kole ong'ololi kabisa ak Sudi iman? Chorwenyun nikomi tuiyet olekinang'ala ang'ololchini tuiyet komie. Maliloni amu kale Jehova yi matililani mwaita ng'alekab Jesu. Bas kokemi tuiyet kopate kura moche ng'ololi bichu ak yate kora. Ko ane komatangen ang'alal ate kora. Lazima itien. Lazima atien. Chomiotab koras ainon missing neichome? 81. Oh, iyoten 81? Ngot namba 3 chu lakini komachang tienwogik chekiobongoniwo Jehova. Jehova ii ko mwalimu nemong'ise. Kimatemuchi ngot nguno angenam tiendo akasub tienoto atar amaker inye koisomanan sait age. Lazima asoman. Lazima isoman ko ane kobongonwo Jehova tugul. Ngatou tiendo komomi akilit. Kokamoche amwa ale tena kamoche otorta kabisa amoche kimuta studio. Studio. Ingen studio? Olemi borotetab ng'alek. Oh. Imeche studio nebo irekode tienwogik? Ako ngora. Ak itien. Imoche irekode tienwogik? Amoche tienwogik. Ainon tiendo kabisa neimoche irekoden netun ikose temetechi bichu? Agenge tiendo namba 13. Lelachen? Neketienwek keitu. Nekatinwo 81. Tiendo nikiasikune ko 31. Nemwoe kole soban lanyoweri kong'alalu chebo imoche konai inendet ngot ichome eng iman. Chang chebo. So ko imoche irekode tienwogik? Amoche arekode tienwogik kunoto kakoker. Amwoe kongoi tortok chebo ngot osuldaiywa ngot bichun mi bitonin alen kongoi koribok koribe achek tugul akorib Kenya korib lagochutok chemengech ribe kalyet en Kenya. Ko missing ngemwokse kotyo serikali ko kito nito kibet ko maiyek. Maiyek. Ak chorset nekichore kit nebo chi. Makisobe. Komotoretech lagok cherutos mutai. Ngitinye inye lagok ang'wan murenik komaosop kaa. Aya kotosob eng cherutos mutai amaoe kasi. Kityo koim kamet. Tom ikwany kora. Kunye koik boyot. Neketu kamet. Bas ko missing chito netore ng'alechoto ko sautik ak kiy nekasom chi. Amu ngisom ngisom Jehova kito nikesom kokonin noto. Kole obwa. Ingen bororietab Kalenjin ko kimi boyot neo nekikikuren Miot. Kitikas? Kikuren ng'o? Miot. Miot? Makas. Makas. Amu mamoche amwa kito ko ketebena kowetwo angen makas. Amoche kito ketebena ale awolu yeteptoi. Lakini kitikemwoun kele Kalenjin ko kibunu ano? Biikab Kalenjin? Biikab Kalenjin ko kikimwoiwo sikoutyen. Ako kiongen anyun ki biikab Kalenjin ko kiongen lakini kiautye amu yosindo. Lakini kiongen anyun. So en ibo bororietab Nandi anan Tugen anan Keiyo? Bo bororietab Nandi. Nandi. So inye ko ainon? Moi. Kimoi. Moi. Ngekas kele Moi ko tiondo ko kong'onyon. Miten nguno kimwa sirutikab Jehova kole oikionyi ng'weny. Ko achek kamoko kikeichekeny ng'weny. Kimi kila pahali. Mi chemi Uganda kikosekitu sikikong'alal olindo oeng ko kechengkei kot ketuiye safari somok. Len iyomwa sigikyok kole ocheng kamok oba Kenya kocheng kamok kibo kamok Moi kong'onyo. Ako ngomomi chomiet kokas kong'alal chepyoso mobirin kot amu kicham kobire Nandi kicham kotepche chito sikoker kole koboto chepyoset nenyu kolechkei komwochkei kole pchepire chepyosok ra. Kole kiek keny abiren nenyun? Kole kiek lakini ngipchepir chepyosok ra aya komokowo komowo chorwet kanyi ipkobir chepyoset nenyin mutai kikonobutye chepyoset ipkobir muito sikole chepyoset wany amobir. Ko keker kiune chicho kimong'omten koterak ko makibire chito sikosich makibire chito sikokwai kasit kobate. Kwo kotab saet. Kakas ole ng'olole kabisa komokere kak maiyek kabisa. Ko kimengechen ko ki lagok ko ki baba nenyu kichame boisiet, mama kichame boisiet, ko king'etos otekerutosi. Ongen ole kimomiten tinga nekikibate mbar, kikibate eut. Mbaret nekikibati nguno yu, kibendi sikibat iam mokoriet kole sikemeto koyam situn kebel sikisel. Ngekol nguno tou psongik konyichoke. Ko kikoka nguno sai kwa mama kochob amitwogik. Ngep kochob komakur baba, maamis baba, makiamis akichek, komang'et baba male maweksei mbar, komachurukta kelyek, kwa maiyek. Yewo maiyek ipkoe kakebirgei koroton keketikei itik. Konyone noto nyone koib matatet nobiregei eng olin nyokure mama. Ko aker ale ngoya baba ni konyokobirchini mama biret ikinye buch chukwok cheonegei buch chemakebire. Kirire chepyoset kengiarse. Kouya kabisa ikure kirire koberberi kirire kabisa sikong'et kokiengiarse. Kungunati kwa odegei kiketikei. Ko aker ko kaikas kemboi nguno kaui ketyechei kobir mama mutai mang'ete mama. Bas anere opkoamis okiamis kabisa anere ale kobirchini mama baba kuni. Haya matestai matestai kit neng'omte nenyu. Abwat ale betusiechu baba en maiyek ngomobire mama ae maiyek cheachen. Achukiani macham bwana. Ngot kikile kuyo bwana chepyoset amu kikitun maiyek. Ngot kikile anyokri kotebe kutisiek kututa. Siakutu abwat ale kingomi kotos chetinye ng'omnotetab chito neo kimokwa lakwa ko bichu kilenyo mete maiyek murenet neuno akokose kokakoet mangelnatet ako kikotaban setan. Bichu tinye maiyek kikotaban setan koboisie setan amu setan kokwoe kiy koyen anyun komae maiyek kot choronok tukatunishe autie kabilet agenge atutie ko kitomo baba kicham kong'ololchin biik. Bas tukatunishe kolecho banu matirepke mache irye maiyek achek maiyek pinie kole sikurye choronoku komasup kunoto amu chito subi chebo ng'alek choto. Ako baba tun mairye maiyek koma achek kibarua kole kobwa biik nyokoe maiyek kokikobukte kotieso atieni amwochi kongoi ngot mi karantet notinye nebo tiendo kianame kwamis. Bas atieni komaka biik. Koit kounoto arie kounoto kakobit ng'alekab Jehova. Kakobit kotab Jehova aeshe ale baba mabote maiyek mae maiyek ako kawe kanisa. Bas akonai kounoto. Sabanda jebi itu malalu Jehova emaje konlaine ende tuguti jame engi mama. Moine uni kiatiayin endenge jaisaunengo akakoni kamunge tomiameneti lakwenyine jujuni akot komamayehi komautyeni matin moine uni kiatiayin endenge mawalakse jaminu hugut kesi hateres kesi nyaye agugim kosi me moihine uni kiatiayin endenge kiaisaunengu akakoni kamunge yetungeske bandayu akayo mutinga etosenyewinina etosijamahengima moihine uni kiatiayin endenge kiaisaunengu akakoni kamunge jesumiyaminu akakakenenata amikiatamimiliemu esikotesachamyenu moihine uni kiatiayin endenge kiaisaunengu akakoni kamunge bwana Yonego muteyega hiptaya namahe utuyeso hiptaya sejabatuha hiptaya namahe utuyeso hiptaya nesideluya manyenero hatiye henrire nanine 하고도 내고버시 라이터나 하더니 히타야 마흐 누예서 히타야 세계를 또한 히타야 마흐 누예서 히타야 내시베루라 도예 마야 니예서 혼여우베 또 담내해 아무기 왁진자 두고 아게베 호소세 힙다야 남마헤 우주예수 힙다야 세예베 부하 힙다야 남마헤 누예수 힙다야 내히베루라 무사하마지 하웬다 엥가야 네네니다또 에비바타기니까 아고이웨갱문두리 힙다야 마헤 주예수 힙다야 헤야라토하 힙다야 마헤 주예수 힙다야 누시레루야 와라스부 Kalogero, netia, komijito situpsa, ngamda agenge. Kaya mwaita nakararan mising, legi lemet nikirot akot tamne tabaru, kirot akot kap tabunguro ikik, uro tap amon, nikijot siket uro kap sion, amu lato lingo tejo wakabur, awasabata kwa amen. Bwana asifiwe. Kiit Mombasa? Kiawendi, akikibendi ak chorwanenyu, kiakimwa akotoksi sikomo Mombasa, kiamotinye sul. Nebo yoto kibokirityet kikab Mombasa kochang. Ale kititiny beek chebo Mombasa? Ake kikibun traffic. Mati beek. Matibe. Kongoi agui. Kongoi ingetarate. En kenyisiek chukuk chu tugul ilenjini nee mochokoronik biik chekakoechekitun ne nekirinetkei soboni kiyoe nee sikeit yon imi bichu tugul chukeren nguni ak chumi komoche koit yu imite Moche saenywan noto Moche chitugul sobo chitugul komoche sobet bas alechini muren chemengech namba agenge kora sikosop chito ko konyit sigik. Mama nenyi manyo kolasimisani ku chepyosenyi. Aya akobois boisiet ma konam baba eng center ing nye kole mama tom ikwany kora. Ako kenyisiek 30. Ako kenyisiek 30. Amwachini ale nekostoi kwo kotab saet. Ole pcheitoi kaberut ak sobon bo konyek ko kotab saet. Koni kitortane kutukuno kimotinye kiy kosubuni ana mekeri kototocho kimokimekiri ikakasitwa kole kopcheiywo mbaret ale apchechini sine kibo kony achek lakini kai topchechini nekilene ngiwe tarachu si ikwerte kota koitu maite konye kuumisecho mbaret notinye potiech. Kungiker nda murenik 20 masoptos akobois konye kuiket maiywek anan komacham Jesu amache kotoche chi kong'eten maye maiywek akautyo noto onso maye maiywek lakini wendi kotab saet siweke ne komewendi kotab saet amarotin maiywek. Kora nguno ndakimi kotab saet tamokorio nekiwe takoi ngotukuno to koroba. Ara saeng'ung inye kwo kanisa. Saenyu kwo kanisa agetugul komoche kosop boyot agetugul kotinye lakwet ne komamwoe sirutikab kolenjin kole ngosamin muri akobo koni. Ingometinye kiy kiboisie isobe. Kongoi agui, kongoi kabisa en ng'alek che kaikonech. Asante. Itinye simet? Atinye. Kele ichame iame nee inye? Amitwogik? Ichame iame nee? Ame amitwogik alak tugul koban maiywek mochome. Kameche ii singekoite nambet kwalun bichu chai kidogo. Sawa. Sibiale kit neichame. Kongoi. Nambeng'ung ko 07 07 44 25 03. Kainet ko Wiru kainet ngiro? Kainenyu nebo batiso ko Joe. Nengen serikali kainenyu ko Misoi arap Kurgat. Nemi kipandet? Nemi kipandanan nguno nomi ko. Ko? Misoi arap Kurgat. Arap Kurgat. Mi chorwet agenge nekale cham komutin iwendi sipitali akowekun nekikongei kotoretin kikuren ng'o? Ngoreni ketu Chomyet kobo kamanut amaositu. Kongoi baba. Kikukongei. Mainegei mi ko chemi sendauni menyalil kiy neimutin. Mi karit cheng ndereboindet acheng'e ndereboindet chito komuta kunoto ko kikokon kanyuiset macheng'e kimwoiwo kityo kole kimutin irwochu posto tai betusiek 3 siapangan anai ale imi simemwoiwo amewe. Kokakomanda. Koweru nguno kokerkei ak lagok nguno amu chorwa kokerkei ak lagokuk. Koweru sikeeku choronok koweru kokikimi ak sigik kotokomi beberwa. Ko ki boyot nekuyo murenon ko kichoronok ak baba nenyu ko ki boyot noto kitinye werik oeng ko ain kaitu ko kimotomoyakemtekei komayanai ale kaweri ko boinikab Cherurut komamwochigei komana komakikoshine amu rahisi okoshin ak chito netinye logoiwek chemiach. Kingamian mianamiani kiet kasit nekiyoe eng Kapkabur ko ngawe sipitali chu makinyanye private chu anyoru en chorwenyu mache amwoiwok ale chorwenyu suti namba agenge kila chorwenyu namba agenge amwaan ale lakwenyu namba agenge bas kolecho mamach sipitali nakimutin yo yekemian ibir simet nyekimutin komutat nguno kokinyoe unda ngot kele kotepso korut buch. Komwa kora keldo? Kitepso kobit moa kitikin kole mekere amatiesoisho ko kikomiani kikoek moet neo lakini wendi kosobe en Jesu. Bas ko chito nguno ngot kokalipani million betut agenge kapkenya komacherun lole kerkei murenon liponi chepyoset suti mang'et akebendi ko kisomok makoro atinye chepyosok aeng kamoche anyun amwoiwok ale makole kiba kanisa chichi kolya kotun chepyosok aeng kochamoyo ale kikotu Kitomo inai Jesu. Kitomo anai Jesu. Kainaikyuk kekurenon Samuel Kiptoo Karamutai. Family nenyo kelen Kapcherus ko kakamwa agui. Ameng'une kokwetab Narere. Ko agui ni koek chorwa nanyu kwa muda. Kiek chorwa amu ki chorwetab sigik chechuket chekibo tai. Ko kiakasege agui amu baba nenyu kishikosirto ko amining. Ale ngoek baba nenyu nitoni ako ngaochi kit age tugul nekitochini baba nenyu. Amu baba nenyu kora kitamuti buch kwo sipitali kimatalipisoni. Ale ngakasege aukini amut buch koek baba nenyu. Amwochin ak baba nenyu, ming'in akot baba nenyu. Ale ngaochi boisionoto ako sanyor kaberuret akine eng tai yo. Ko kora ameche aib nafas awekyi Mheshimiwa Sudi kongoi. Amu ngebe sipitali yun komami kiy neketebe agui. Ipkinyoi agui kityo kunoto akeweke kaa kunoto. Ko ngaib nafas alech Mheshimiwa kongoi. Autekto kotorore baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Mitulendo kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Minyanjosia kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Sikijo kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Pasae kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Olagokya kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Kaekya kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Mitani kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Rani kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Menge kotorori baba Yewe Mesia yautik tugul kotorori baba Yewe Mesia Kaekya kotorori baba Yewe Mesia yautik Yautik tugul kotororin Baba. Noton ko agenge en tienwogik chebo agui en chomyet nebo tienwogik choton chekikotien ako chebo kitabut chekakomwa ko choton ko alak en tienwogik. Ak somenyin kole moe bokorekoden tienwogichu. Kakokoshi ako omuchi ketoret agui en oret agetugul neomuchi ko namba ko nan kakomwowok ko namba ko nenyinet. Non ikere en screen ng'ung en television ko noton ko namba nebo agui. Kongoi missing Alex Mukia komwa agui asikobit kesab en emoni saenyun ak saeng'ung ak inye ak chitugul neikere ile keba kenyisiek 108 chetinye agui en nguni ko saetab muguleldanyun, saetab muguleldang'ung ak chitugul. Ako yoton kakitukyi rani kokwet nekakimiten kokwet en komasta nebo Ngeria. Kikuren nee kokwoni yokwek? Kimuri. En Berur. Yes, kale agui kikuren Berur. Kale kikimuri en tai lakini Berur rani en Ngerian County nebo Uasin Gishu. So nekata DJ Kipsote noton kakonam kamera kora en betutab rani koboto kora Chris G kamera kora komoche kele kongoi missing kora Kurgat ak Matthew coordinator. Ako wikit nenyone kemiten kokweng'ung. Olele ne biikab Berur? Ongelenchin che Berur. Asante sana.